Happy birthday sa mga birthday ngunyan and sa mga graduate ngunyan. An ibang eskwelahan lalong-lalo sa mga private elementary and high school sa iba. Ngunyan ngunyan na bulan anong graduation. For the first time in the long history makakapaso man giraray, makaka-graduate man giraray. Yehey! Naalala ko si amigo ko mga pangga, sulusulong aki kan sa iyang mga magurang. Kunyan, uniko iho. Ayan, uniko iho mga pangga, sulusulong aki kan sa iyang mga magurang. Naggraduar siya kan taong 2020 kan pag-lockdown, nag-graduate siya sa college, At nganing sulusulo na siyang aki kan sa iyang mga magurang mga pangga. Di ba lamang nakamarcha sa entablado sa iyang magurang kang pag-graduar niya. Tama mang graduation kang 2020. Lockdown. Kaya iuman saro sa kunyan, saro baga mga pangga sa maraot na, sa kadakol-dakol na maraot na nangyari kang 2020. Saro, ayo yan, mayo ning physical na graduation, puro online, puro live streaming, puro online, si amigo ko baga man ako yan. Ngaya pa di ata first time na makakapaso sa entablado kan mga magurang ko ta sulo-sulo akong aki. Mayo, kunyan sana. Online na sana baga so graduation. Pero sabi ko niya ako, okay lang niya ako yan pa di. At least graduado ka na. Gusto mo mag-eskwela ka girara. Gusto mo niya ako pa di. Pa-eskwelahon ta ka pa. Congratulations and good luck sa mga mag-graduar ngunyan. Ngunyan actually kan March pa si iba pero ngunyan na Mayo igwa pa. Good luck and congratulations and sana mga nag-celebrate kan kumpleanyo kada kulo na kong bistado birthday. Ako mga pangga personalmente ay dai na makukunya. Dai ko na sa dihon. Happy birthday na sana. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Energy FM. Ngunyan mga pangga sa habang may oras pa man kita. Ngunyan so sa tuya pong dikit sa nang harambugan sa radyo. May si amigo ko mga pangga sa kuya, nagdulok sa kuya, naghagad sa kuya nin pabor, naghagad din tabang, pa di ba ka pwedeng matabangan mo man ngaya ko pa dita. Nasa radyo ka man ngaya, baka pwede matabangan mo ako ta may nakadiskusyonan ako pa di. What hindi? Pag-araw kaya pa di, pag may mga kadiskusyonan pala sa kuya nadulok. Araw pala niyang kayan. Ano ako, repere. Dahil po rasuba, sabi niya, may nakadiskusyonan niya ko. Ito kayang amigo ko mga pangga. Kuya nito, nagtitinda ito dyan sa sa terminal. Nagtitinda. Kada kulo mo kaya dyan, sa terminal, kada kulong, kaya shout out dyan sa mga pangga dyan sa Bicol Central Station, si mga paratinda dyan. Sabi sa kuya kampadiyong, kung nagka-diskusyonan nga kami padi katon driver nga padi kan bus, kan, dahil niya o dahil ko nabanggitong kung anong kumpanya kan bus, basta, sabi niya, nagka-diskusyonan, mainit pati si diskusyonan ninda po niya, Kumbaga, uuni digdi so init kan pamayo kan driver. Ni man si init kan pamayo ni padi. Aranihan, palangkawan si do. Palangkawan si nakansen na mga punto di vista. Ayan, mga argumento. Sabi ko, tanong man niya ako, pati nagka-diskusyon ng kamukan driver kan bus. Sabi sa kuya kang padi ko, kan kawasa kaya niya ako padi. Habo akong palaugon sa bus para matindaman sana. Habo da siyang palaugon kan driver, kan bus. Ito kaya nagtitinda talaga to dyan, promise, sa Bicol Central Station, sa terminal nagtitinda ito. Sabi sa kuya, ito nga niya ako pa din ko dyan, ito mga paratinda ng tubig, ito nung kunyan, mga sinapot, yan, pinapasara kay ninda sa bus ako, habo akong palaugon kan driver kan bus.
Kaya mainit si diskusyon na nin dalawa. Nagdulok sa kuya mga pangga, nagkikibig-kibig pa ang ngiwi. Yan, talagang high blood talaga. Mainit. Mainit ang Yupa Pops ni Padi. Sabi ko, baka man talaga kaya, may mga bus talaga kaya mga pangga na ipinagbabawal ang pagsakay, paglaog kan mga paratinda. Siyempre, bawal dyan. Orog na may mga ibang bus company na ipinagbabawal ang magtinda sa laog nin mani. Mation baga. Mation baga, magkakangkaning mani. Ang mga ati kayan, ay sigurado magrelitong-litong yan dyan sa laog kan bus ang mga, ang mga ubak kang mani. Kaya may mga iba talagang bus company na habo kayan. Pero kung tubig man sana, ay no problem, tubig, Kaya hinapot ko sa padi ko, niya ko padi, man kaya ano ba talaga ang pigtitinda mo? Habo kang palaugon kan bus. May mga bagay, may mga item talaga na habong palaugon sa bus. Araw kan mani, tamaati, Ay ako pa di, pigkukulugbot ko taso nagtinda ng tubig, pinalaog. Ako niya ako pa di dae. Tanod niya ako pa di, ano kaya ang pigtitinda mo? Nagtitinda ako pa di ng kunya, naglalako ako ng aparador. Yan kawasa kaya matirin tinda malako-lako kaning aparador dyan ka pa sa bus matinda. Paano man yan malalaog sa bus ang aparador may ang kaduro-dakula? Kaduro-dakula kay yan? Nakita? Kaya suya si padi ko taday siya pinalawag sa bus, maray pangaya padi so para tinda ng tubig, iyo pinalawag ako na may daradara, may duwang aparador pati ang mga pangga, left and right kan kamot niya, naghihinimbang. Dairak man, day pinalaog sa bus para nagtitindang aparador. Anyway, sa paaging yan mga pangga, 47 makalipas ang alas 10 nin pagkaaga. Malaway-luway naman ako mga pangga maparam sa programa sa aga naman kita bagkadarang uganta, matinda pa ako nin divider sa bus. Malako. Maka lamang palaugon man ako kan driver sa bus